Jani cang ajak main, cang ada kuda apa Calonarang ada. Lu mah apa Calonarang sih macam-macam, cang generasi Calonarang. Buina, Hah? Buina terkenal dengan Calonarang, apalagi Gianyar pusatnya Calonarang. Lu bang apa? Orang cai, cing kuda main ke Bono. Nah, inggih. Cang matakon cing kuda, cing ke Bono. Nah, inggih nih. Oh, cing endah. Itu orang Calonarang tuh perbandingan drama dan Calonarang jauh beda. Beda. Calonarang dengan drama. Drama uluk. Memang beda. Drama uluk-uluk. Uluk-uluk. Calonarang. Patuh, muluk-muluk. Kira, kira tenung nih. Gusti kongcang jelas. Tuh, buron cang, buron cak Bono nih. Menang ida dan, ini kapitan, Gusti kongcang jelas. Sing kuda ke rumah sakit jiwa ngurukan tiang tau. Oh, ngurukan. Nih, bapak darang sejo, Ben. Cai mara jelema pergi di Ciletok. Berarti lu metimbang di Bono? Oh, bandar aku nyadane pemborong. Hah? Tuh, tukang amah. Tuake, ya. Gunung yang ada. Oh, metimbang lu. Oh, Cil. Ang betumpel kena arakan. Oh, bangsa ke bawah. Ya, ada kuning urai. Dia ulukan mani kuana. Hah? Boleh lebu. Artinya setia kawan itu begitu pada setia. Kéweh gitu. Cek, cek, angkat bening mémé nih. Sakit kolongnya. Luar biasa. Pasedana ini hebat. Keren. Gumi Corona ngidang nangiang sesuunan luar biasa. Panggung mewah, ini sesuunan mewah. WC kéweh kali. Makanya tiang bingung, ya mapayas yang nyelekak di tengah, takon tiang, "Bapak Celok, Bapak Celok, woi bro," gitu aja. Wénten WC, wénten, tiang ada, apa WC umum, wih, seret. Petang dadak. Dija WC umum riki ampun diundang aja tiang ngenjang. Sugra tiang sesuunan tiang. Penyanggra dua ini memang luar biasa. Uling parkir tiang seret, ada aja pecalang. Hebat, konén luung tegak tiang abo wéta paling tunas. Sanganan nasi kotak arak rokok makenep. Keren. Takonan tiang mau ajak Pak Klian, ajak kuda riki Pak. Ternyata ajak 167 tapi semangatnya begitu luar biasa. Hebat. Ini mau artinya beli celana di Laos. Bekenyol misi dong dong. Paksa dana nih bos, senggol dong. Hebat. Tapi ini calon arang getap karena watangan sih misi. Karena napi, karena tawang tiang liak dini di pasar ada liak getap. Wuh. Liak maru bisa jadi bojog, seluluk, no. Rumah tiang di Bangli, liak bawa istilah di Upin Ipin gitu. Ampunang guguna bobok ya. Jati luar biasa ternyata ajak bedik jumah tiang ajak liu nak kewah urusan. Kasar bed lemune lebihan Bekasi hitungannya lebihan. Yang gua ajak bedik tapi suruh depri itu nih paling utama. Sira tenung nih. Kasar becalon arang identik dengan kerauhan. Jumah tiang nak sing bani ngadang calon arang, kapah-kapah bisa limang tiban cepuk. Karena napi, karena uyak kerauhan. Dadi jumah tiang di Bangli Taman Bali wénten Pura Pedadian. Pura Pedadian jam 18 ajak 12 kerauhan. Makanya bennem tuh bingung, kéngkén carané ternyata tiang milu kerauhan. Pura-pura kerauhan. Makanya ajak 12 itu nak liunan cewek. Bajang tawang SMA, baru SMP, kerauhan. Kerauhan tuan besik kan. Wah, menék lima. Kéto kan punya. Makanya tiang bingung. Asal buat cewek-cewek kerauhannya bingung. Ini mudah ini. Oh, baik, nggih. Nggih. Pak Tawang pergi terus. Dia kerauhan, sorry. Nggih, pasal kerauhan cewek-cewek yang bingung cuma dia apa lagi ya, wah, ada mas semir, ada matato, endahan nak kerauhan. Woi, woi, konyang kita kerai-kerai tapi sing bisa ngomong. Kéngkén jani carané sing ngidang meli pulsa kerauhan. Sing beli HP baru jak méméné kerauhan. Suud ajak tunangané kerauhan. Panas pasang tiang, maang lupa pasal sing ngidang. Maang tis tis sing ngidang. Kéngkén jani carané terpaksa gisi dia. Kalau kerauhan yang paling jegég, pilih seret, jemak bangkiang. Sak. Kerasang dia, cek. Ya. Berarti betara udah medal. Jemak bangkiang dia pecik di, oh yes, dong betara. Cewek bangsat tuh. Tapi makanya zaman ini jadi zaman buduh. Apa bedik-bedik kasal bo soléh, kasal bo buduh, énggal ngetop di Bali. Beberapa tahun yang lalu ada nak mokoh uling Ubud apa uling di Singkawang dia. Mau kasal mana kada biasa kan dia bulan pitung dina sing ada kabar. Bin, ngomong bin uling Gianyar, nemu kena perang gitu. Jadi, tuh banyak ada Singkawang dia. Oh, Gianyar bersatu, Gianyar bersemi, otor, otor. Bulan pitung dina hilang. Dia ada uling Buleleng cewek beli putu bilang uling bulanan besar. Jadi biar ada nak tua-tua macampuran seret-seret, maju, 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 kaplok, bah. Dija ada unduk. Ini makanya bumi ini bumi buduh. Ada nak sing nawang tutur, ngemang tutur. Anak orang, mari kita tertawa, tertawa itu sehat. Kasal bo kedék, kone pasti segar, kasal bo kedék, pasti sehat. Yolah sampunang kuku. Pas sedane sing ngaju kuku gitu. Itu 100% bobok. Sing ada kedék ngenang segar, sing ada ngidang kedék ngenang kepanjang umur, bobok. Jumah tiang di Bangli siun nak kedék sing ada nemu sekarang sih. Orang nemu buduh tuh. Aku rega aja lah kalau Pedro. Mau nanti Pedro. Kamu besul. Boleh. Ya, lu kenapa? Lu kenapa? Adi oleh cerita ya. Eh, teka gong bangsat, woi. Adi, Bang, timpal-timpal saya pokoknya nak kreatif. Timpal kreatif. Men tabuh mara oleg tamu liling, ané pesu oleg temuyukan. Biasané olegé makenyem né, oleg sing mani kenyem, yén ci makenyem, kedék naé pokoknya. Ada gitu nih. Telah gigin ci. Ya telah gigin nih. Duh makenyem. Duh makenyem. Ija ada oleg cara rangda gitu ija. Yang ceritanya. Enggak. Yang mengenai masalah sepeda motor. Sepeda motor. Tanpa gigi. Metik ada. Metik. Oh, cang demen motor metik. Demen metik. Praktis. Cai muani. Hah? Ané luluh sing demen kéné. Wih, apalagi cewek-cewek. Praktis. Cewek-cewek demen kén metik tanpa gigi. Nyén ané dadi metik. Iya. Tanpa gigi nyén to. Iya to. Cang. Yén cai muani kan biasa, yén cewek né kakencang lah. Mémé ratu. Oh, nak bajang. Nak bajang. Oh, iya, nak bajang, dadong-dadong senengaken. Dadong-dadong sahabat ah. Don, kemu lah, perlu dukung kreativitas, uling pidan latihan tabuh, né punya senior-senior penabuh. Undang aja nih ngaturang ayah, dukung. Ikelin betul tuh sekedar ini dia. Penabuh, maaf, jangan Anda tersinggung. Tidak mulai ya, sana lah. Berarti Anda kalau memang tersinggung, bukan Anda penabuh dan memang bukan jiwa seni seperti saya. Kalau memang Anda bisa menyesuaikan, kéngkén penampilan di Pedro, kan, lek-lek bener tumlilingan apa? Nyén aja tinggal. Nyén aja. Yén pidan nu dolar, pantes ada. Paman, Paman Petruk saya. Dramanya coba jangan lupa. Adi sing ada ngubah, yang kena bernostalgia, adi sing ada ngubah. Nostalgia tadi. Drama, memang drama boleh kita lestarikan, ciri khas kebudayaan Bali, sing ada drama, sing ada yang terkenal doang. Dong orang ingin, Petruk tuh papa tuh mai ke Bono, udah tai bumi ini tentang ini. Ai, sing, Dong orang drama sing nawang di Bono nih, Bono bumi seni. Kan nawang. Apalagi nih Pasar Danu bumi maju, bumi seni. Dong orang drama, drama tuh nak nguluk-nguluk. Lah ngomong. Enggak. Drama nguluk-nguluk. Kenyataan. Masyarakat Bono khususnya Blahbatuh pada umumnya. Pencicak drama kok. Tumben. Saya datang aja naik ke Bono. Melang betul. Tolong pertanggungjawabkan perkataan Anda. Saya sebagai pelaku drama mengatakan nguluk-nguluk. Ampura jero aku. Dia orang nguluk-nguluk. Sing gitu, cang ada bukti, ada fakta di depan umum, cang bertanggung jawab apa nih orang cang, cang bertanggung jawab 100%. Sekala dan niskala bahwa 100% drama kok nguluk-nguluk titik. Lah ngomong nah. Mula sekat bungut cang ngomong nih. Cai uli Bangli, cang uli Bangli. Benar. Pang sing jelek bumi Bono nih. Ih? Mulian cai ada cang. Jangan ada oto, di Bono di pulau anu, ini, Bo. Apa namanya? Pura Dalem Pasir Danu. Waduh, begini dia, ini serak-serak. Ada Calonarang, niaga nih, suruhnya niaga uli Bangli. Jelek. Gumi Bono nih sing mulian percaya datang. Cang sing demen kéto. Pertanggungjawabkan kata-kata Anda. Oke, cang bertanggung jawab 100%. Drama nguluk-nguluk. Nguluk-nguluk. Buktiné. Ci pemain drama. Ada polisi. Pecalang, ada polisi, Pak. Jengah, ya orang nguluk-nguluk. Ya, ada lagi. Aduh, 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 pasti galak. Lilit, boyong, lilit, pasti galak. Ya, sederhana aja. Sing cang sing makirit, biar sing ngemes baju, ngemes celana, cang sing makirit. Apa sing cang makirit, Ju? Bukan menyingkiri. Drama kok nguluk-nguluk. Ci parekan, ada ci dolar ke nyaman sini. Cang lu cang parekan. Metekuk patih. Perintah Haji. Dolar Petruk cai maka dua. Matiang yo, aja yo kalah sih. Betawang jago Pura Dalem ujang di alas orang. Ngomong putra aja putri ini, putri ini mesti ngeling. Ati, ati jedeg satu ini, itu cingake nih ke kupu di taman betawang penonton aja udah kupu-kupu. Wuh! Ayo polisi, ayo! Cing, Apa berjanji? Uli pidan ci dadi pragina? Mara. Wayah munyin cainé mai ka Bono. Iya, di ajeng Ida Dané pamedek. Tumbén ci nyidang ngamatiang pragina wayah. Ramang nguluk-nguluk. Enggak, enggak, mekak. Boleh, penonton, Ida Dané, krama, berikan respon dukungan pada beliau. Drama muluk-muluk. Yang pidan tiang ngigel mai, adi pabalih adi. Yang betawang drama muluk-muluk, udang uli selidan, tongosé balé banyak. Hei. Dong orang ngalih jani tiang aja main. Cang ada guru drama Calonarang ada. Eh, lu mah apa Calonarang sih, macam-macam, cang generasi Calonarang. Bono, hah? Bono terkenal dengan Calonarang, apalagi Gianyar pusatnya Calonarang. Lu bang apa? Orang cai, sing kuda main ke Bono. Nah, inggih. Cang matakon sing kuda cai ke Bono. Nah, inggih, nah. Oh, cing endah, nah. Itu orang Calonarang, itu perbandingan drama ke Calonarang jauh beda. Beda. Calonarang dengan drama. Drama uluk. Memang beda. Drama muluk-muluk, muluk-muluk, Calonarang. Patuh, muluk-muluk. Wah, ini lembungan. Yang membela kebenaran, yang bukan rekayasa, yang pakai seniman tua. Orang bener drama muluk-muluk, Calonarang muluk-muluk. Itu apa buktinya Calonarang muluk-muluk? Cuma membela, Ci. Cang. Enggak. Bener. Itu buktinya Calonarang muluk-muluk. Bocah penasaran wijili. Mau dibaca itu. Ijo mau marah. Di Kediri Raja. Kediri. Benar. Adi sing dini di jaban pulau ni orang. Dan Kediri juga jabanan. Kediri benar-benar. Yang marahkan di jaban pulau. Pulau ini, boh. Ada benar cak si Bani protes. Lo jangan marah dulu. Mana boleh percaya. Drama muluk-muluk, tapi disegani oleh masyarakat publik Bali khususnya seniman drama. Mari dani saya undang orang drama. Lunan kota saya. Saya kena bangsa. Lo nantang kena kawan. Sing nantang kena nukung timpal-timpal cangin kan yang nukung. Mas gambar anu, bah. Weh, Nasarudin. Tembang Pragina, tuh. Apa sih tembang Pragina, cang setia kawan, ya, Yalit dan timpal-timpal cangin. Setia kawan. Setia kawan. Yalit magambar, cang ngigel. Ada ngigel. Terus setia kawan. Yang diam sama gambar, tumeliangan, cang cocok, kita ke tumeliangan. Pengabah, pensusekan, tekén penari dah, Bang. Ngelesek penari tua, tumeliangan, Bang. Berarti penabuh ngantakang Pragina tua pangeran bangka. Tapi kamu lah, nak setia kawan, kayaknya berarti setia kawan. Asal jabang, Igal. Men, iya demen cang milu demen cang, demen Yalit milu demen, timpal-timpal penabuh cang kong. Belum, penabuh. Men. Asal luar, ci demen. Demen. Jelek, penabuh cang jelek. Jelek. Yén cang akéh binane. Yang dia maksudnya? Rungonan itu. Yén cang berpindah dari Pragina. Waduh. Cai. Kebono tumben, cai. Goyang, Betara. Sini, sini tenuni. Gusti Kongcang jelas. Tuh, buron cang, buron cek bonone. Menang Ida Dané. Ini kapitan, Gusti Kongcang jelas. Sing kuda ke rumah sakit jiwa ngurukan tiang tau. Oh, ngurukan. Ini bapak sejauh, eh. Cai mara jelema Pragina di Celtok. Jengkeng tak kurang. Sing berarti lu matimpal di Bono. Oh, bandar aku nyadane pemborong, eh. Hah? Tuh, tukang amah. Tuake, ya. Gunung yang ada. Oh, matimpal lu. Oh, cil. Ang betumpel kena harakan. Oh, bangsa di bawah. Jale kuning urai. Eh, urukan masih kuana. Hah? Beli lebu. Eh, artinya setia kawan itu begitu pada setia kawan. Nah, setia kawan. Ya, orang setia kawan. Bisa menyesuaikan setia. Cing, 2 hari cing ngomong, 2 hari setia kawan, bumi seni, belanja orang sih setia kawan. Ci setia kawan, pembohong. Eh, apa mungkin nih? Iya, udah setia kawan, timpal demen, ci milu demen, idola mati, ci udah lu hidup. Wuh. Timpalé demen, milu demen. Timpalé sebet, milu sebet. Cang setuju, I Dolar mati, mun jaji sing mati. Mati dah milu, mari setia kawan. I Dolar mati, men. Cang bareng. Itu matimpal. Benar sih, musuh munyi itu. Seken. I Dolar mati. Nyén makada? Nyén makada? Makanya belajar. Anda sebagai umat Hindu, belajar, tolong pahami. Mati seseorang bukan ditentukan oleh masyarakat. Bukan karena Anda dan saya. Yang bisa menentukan hidup mati manusia apa medek sareng sami. Cenderung, sing cai-cai, nah. Menyen. Lesoe. Lesoe itu. Dengan mejiwasa. Udah singkat gitu. Biasa orang tua berbicara efisien, singkat, jelas, padat, penuh arti. Itu orang pembicaraan orang tua. Udah. Oh, berarti cang belajar jani genji. Artinya Sang Hyang Widi Wasa disingkat. Lesoe. Oke, itu Bang Alu. Yang hijau. Aduh, Lesoe. Oh, oh, Sang Hyang Widi Wasa. Benar. Amun aja ini ke pura dalem Pasedanan ini ada jero mangku nyanggra cara Bandung gitu. Ada jero mangku, "Serem apa itu?" Jero mangku, ya kan? Hah? Pura. Hah? Bo, main, bo. Pura dalem. Main, bo. Hah? Ku. Oh, gitu. Ku, ngejuk. Oh, ku itu ya. Jangan besik ya, ngomong cang sendal dari empat kamu waktu. Oh, iya, jero mangku perangkan aja, jero mangku lima sama dia. Ku, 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 ku. Acak, acak. Oh, Bang Ojang kena. Benar. Oh, iya. Jangan, udah ngomong kan hebat, kan? Oh, jero mangku ku. Ku. Oh, iya, mangku dalem. Kulem. Kulem. Oh, mangku dalem, kulem. Kulem. Oh, mangku pusat. Pusat. Mangku alit. Kulit. Mangku cinta. Ya, ngomong. Iya, adik, adik cang pelian, Cin. Nah, iya. Ya, cang nyawa, cang pelian, Cin. Menyet pelih. Umpanannya bener. Adik tukang umpan pelih. Apa lagi? Mangku dalem. Mangku dalem, bekulem. Mangku pusat. Pusat. Mangku alit. Kulit. Mangku cinta. Gitu. Lah ngomong. Cai né melah ngomong. Kencang. Ané kén dadi singkat, ané kén sing Ida Sang Hyang Widi Wasa, da singkat, da mabeler. Nyek Om Swastiastu, singkat osa, sing dadi. Om Swastiastu, sing dadi. Tetap Om Swastiastu gitu kan. Yén ci demen nyingkat-nyingkat mantra, apalagi nyingkat-nyingkat nama Tuhan, bisa hidup cini milu singkat. Awak, jero mangku tetep jero mangku. Mangku. Dua suku kata. Dua suku kata. Masing-masing. Misi arti. Misalnya, mang. Ma. Aksara suci. Ku. Ngukuhang dané sané ngukuhang aksara suci kasengguh jero mangku. Bener. Mangku dalem kulem. Mangku alit kulit. Mangku melantik kumang ada bunga cinta. Rusak. Kucing. Kucing. Duh, singkat-singkat gitu. Oke, suara ya. Belum bener. Iya, jadi cang. Memang cang lekad malunan. Hah? Lekad malunan memang pengalaman tidak bisa menyesuaikan dengan situasi zaman sekarang. Orang tua lekad malunan memang tidak bisa menyesuaikan zaman sekarang, tapi pengalaman yang menang. Cang lah kelebihan anak-anak muda, anak-anak milenial. Lekad jani luar biasa. Bisa menyesuaikan hidupnya, tapi sudah punya kelebihan, pasti ada kekurangan. Anak-anak muda punya kekurangan. Saya orang tua punya kelebihan. Kelebihan dan kekurangan, tolong isi, saling mengisi. Kerjasama yang baik. Cocok itu dari jelema nah. Masa lekad dorinan lain, petan sini tunggal, sini kencang. Dorinan yang lekad, dorinan mati kan gitu. Duk itu. Duk itu, inggih. Dorinan lekad. Dorinan mati. Koné kaluan. Maksudnya, inggih? Yén nyuh aidang. Hah? Bekalan nyuh belum? Men? Bisa bungkil lah. Oke, terus ini kan nawang jelas. Main-main sing ngomong kena tuh. Belemak koné bumi. Yuk. Apa yang belemak? Mapidan kan wali nih. Main yang milu. 6 bulan takut magadak. Jelas. Dari wayu yang magadak. Betul. 6 bulan, 6 bulan itu. Makanya gedak tuh. Dia mulai bangli banyak magadak main. Gitu, benar. Ayo. Jadi gini lah. Sing kang orang muda tadi. Saja. Cang Alif, namanya. Nah, Alif kawin. Alif cang, anu, ampura, cang orang nyaman cang itu dia. Muka pangane cang. Hebat, Ben. Sinampura semeton titiang sareng sami, sampun niki landuh karya duwene sampunang sampai dirusak sama oknum-oknum yang tidak bertanggung jawab. Pokoknya Pasir Dano begitu luar biasa. Pak. Maksudnya? Coba asik. Habis semua.